Тахана февраль беттан 3-гӀа де ду. ХӀинца сарйогӀуш ву бульдозеро меттиг. Оцу хи чухула хьа а еана, акхбас эсалш йолчухула хьа лела. ХӀара со тӀехь лаьттарг йоккха акхбас эсалшка а богӀуш хила болу некъ бу. Иштта иза дехьа чохь бу Ӏам. ХӀинца тхо йо меттигара некъ дӀаболабан гӀерташ ду. ТӀаккха делкъал тӀехь цхьа жима хӀума дара дехьа дан дисна. И дан диснарг чекхдаьккхина цигара экскаваторий, бульдозер хьайогӀур ю. ХӀинца йоккха шантуга йо меттигара дуьххьара пионерка дӀайолийта гӀерта тхо. Ша пача даккхийта гӀерта кхуьш дӀа. ТӀаккха кхуза со лаьцна тӀекхаччалц лакхара ахь бохуш болу некъ а, Дала мукъалахь, шор беш, цхьайолчара подъём ма дӀа, хӀума дӀа а йоккхуш, иштта болх бийр бу кху тӀехь. Шанту хьакхаьчча, иза Дала мукъалахь хӀара дӀайолуьйтур ю-кх вай. Иза лакхарани, хӀара шен некъ, акхбас тӀебогӀуш хила болу некъ шор беш ахь дуьйладелла тхо. Жима лаха, аьтту агӀор дӀа а берзина, хӀинца кхелина ваккха дӀаболийна оха. Иштта доккха гул дехьа чохь Ӏам бу. Йо меттигахь цхьа ца оьшуш йитина подъём ю кхузахь. Ло лакхара некъ хьаболабеллачигара жимма ахьанех чу богӀий, богӀий йо меттигахь юха ирх бо дера. Цхьа 30-40 метр дӀа а боьду, иштта хьалабовлаш, юханех юха чу боьдура. ХӀинца хӀара ирхо дӀа а йоккху кхузара. ХӀара меттиг ахьа а йолу хӀара бульдозер. Экскаватор и вара бульдозер. ТӀаьхьара некъ шор беш хьайогӀуш ю. Иштта меттигара цхьа 3 метр, 4 метр ахьа хӀара хӀара меттиг Дала мукъалахь. Латта гӀурина долуш, уьрс тасадалар ледара хуьлу. ТӀаккха и арш ду кху тӀера даа делла, арт делла. Уьш Дала мукъалахь кхана хуьйцур ду, хьадиъна долуш ду уьш цӀеннаш. ХӀара латта чӀогӀа гӀурина долуш, бульдозериг тӀехула хӀума дан а ца делла, некъа тӀехь, хьалха ширачу некъа тӀехь. Экскаватор хьалаяьккхина, тӀехула чкъор дохадайта йоккхуьйту. Цхьа 30 сантиметр хиллал гӀурина ду латта. Мы в данный момент убираем подъём на старой дороге, которая была пробита до двух селений Галанчожа, Эсалшки и Акбас. Вот тут на дороге был очень ненужный подъём, очень такой нежелательный. Его легко можно убрать, что мы сейчас и делаем. Он вот до этого места поднимается, и потом уже спуск начинается. Довольно-таки крутой. чтобы выровнять дорогу, уровень дороги, чтобы убрать вот этот спуск и подъём. Мы вот тут начали сажать вот этот участок дороги. Примерно там, если мы начали с нуля, то вот тут, на самой верхней, на самой высокой точке у нас уйдёт где-то 4, 4,5, около 5 метров подъёма уйдёт. И дорога будет идеальной. Экскаватор уже углубился где-то на 2,5-3 метра. В принципе, экскаватор идёт ровно на одном уровне. Просто у нас уходит отсюда этот подъём. Самая высокая точка, самая верхняя точка этого подъёма будет где-то метров через 15-20. И на этом участке у нас дорога сядет где-то на 6-7 метров. Я изначально предполагал, что где-то будет около 5 метров. Но будет чуть больше. Дорога будет идеальная, прямая, ровная, широкая. Он сзади, где, сзади, за бульдозером, где кустарник, эта дорога резко уходила вверх. И метров через 40-50 также круто уходила вниз. И вот здесь мы увидим, мы снимаем уже где-то 4 с лишним метра. Алхьамдулиллах. Дика кхайолуш боху ду. Ткъа подъём дӀаваккхаш. ДӀо машен лаьттачигара. Иза йокъа агӀо, сиа агӀо чуболабелла бу некъ. Кхо Дала мукъалахь, дика лакхахь, йо, новкъа тӀе дойду. ТӀаккха цхьана кепара я хьавогӀуш, я подъём, я спуск хӀума а йоцуш. ЧӀогӀа дика некъ бохур бу кхара. Шуьйра хир бу иттех метр Дала мукъалахь. ДӀо тӀехьа шор беш хьайогӀуш ю экскаватор. Цунна тӀехьара шар еш хьайогӀуш. Шанту ю. беттан 10-гӀа де ду. Хьала кхеча дохкуш ду. Техника хьала теш. Шанто меттах йоккхуш хьалийта. Экскаватор меттах йоккхуш хьалийта. ХӀокху некъо хӀинца шен кеп хьаэцна-кх. Вуно шуьйра а бу, дика а бу. Амма метталахь цхьа подъём яра цигахь, и дӀа а йоккхуш, цхьа 100 метр хилла леха меттиг яра. Иштта цкъа тӀе буьххье хьала а болий, и некъ юха юьхьанна чу боьдуш. И дӀа а йоккхуш, цигахь иштта и болх бина. ХӀинца тахана хӀара шор беш, откос еш, дӀа чу доьлхуш ду. Дала мукъалахь, тахана йоккха некъа тӀехь, хьалха хиллачу некъа тӀехь балерина болу болх бина дойр ду, тӀаккха Дала мукъалахь, важа керланиг баккха а боккхуш, дӀа чу дуьйлур ду. Цу тӀехь а цхьа жима болх бина оха, керлачун тӀехь а цхьа жима нарезка йина оха цигахь а. И Дала мукъалахь, и дӀаболор бу хӀинца, хье ца луш. февраль беттан 13-гӀа де ду. Иштта хӀара солярка а дахьаш хьаладаьхкина ду. Болх дӀабоьдуш бу тӀетаьӀӀана. И дӀо лаьтташ Ахьмад и Патриот ю. ХӀинца аса Патриот йолчухула хьалхалера чу боьдуш болу некъ, акхбас тӀе боьдуш болу некъ иштта чу буш бу. Тхо цу меттигехь жима аьтту агӀор хьа а таьӀна, хӀинца кхузара дуьйна керла некъ боккхуш дӀадоьлхуш ду-кх. И догахь техника ваьлчахь, цхьа ӀиндагӀ ду цигахь, цхьа жимма шовда долуш. Цу шовдал дийр а дойла, и дуьхьал хьагуш долу дукъ хадийр ду, Дала мукъалахь, и хьаха а деш и. ТӀаккха иза дукъал дийр дойтучул тӀаьхьа хестийла дӀагӀур ду цига, Дала мукъалахь. До хьуьн чохь хилларг дац. Ӏинний, цхьаъ-шиъ Ӏин хилар доцург, шовданаш хилар доцург. ТӀаккха. Йо, хьалха хӀара Ӏин ду. Кху чу хӀара цхьа дика меттигехь тӀулг хӀума нисъелла. ХӀара аша нисъелла, чу тухуш дохко кхуш. Цхьачунна тхайна дегӀадовла. КӀербетта йолччигара лакхара чу догӀуш долу дукъ дора. Иштта аса гулдехьачохь Ӏам бу. ХӀара цу Ӏоман сехьа аша догӀуш долу шовда ду аса чохь. ХӀинца йо меттигара дуьйна хьа, хӀокхузара дуьйна хьа. ХӀо тӀе кхаччалц кешнаш доцуш шира. Мел кешнаш ду. ХӀоршо цхьана меттехь хьахийна дац. Аьхкийн заманчохь йолуш гуш ца хуьлу. ХӀинца мелла хьа гуш дойла. Иштта дӀалаьцча, я меттигехь. ХӀара цхьаъ хилла, кхунна тӀера хьа иштта кхин шиъ-кхоъ хиллачух тера ду аша кхузахь. Вай техника иштта эцциг болх беш йолуш ю. Кхуш сен а болу беха. Иштта дуьххьал дӀа чу бохуьйтур бу-кх вай уьш, Дала мукъалахь. ХӀара тайш ду, аса ма аллара хьалхалера. Иштта дукха хада а дина. ХӀинца и болу кхор болуш хуьлу ани, дӀадехьабовлуьйтур бу кхойш. Некъ боккхуш, Дала мукъалахь. Февраль беттан 15-гӀа де ду. Иштта меттигара цхьа Ӏин дара. И Ӏин хадийна, юхара дукха къахьа а деш, сиха а девлла. Иза лахахь шолгӀа Ӏин дара. И Ӏин хадийна, дехьадевлла. ХӀинца кхидӀа мел атта хир ду, Дала мукъалахь. Иштта басах дӀадо дезаш ду-кх некъ боккхуш. До де хьагуш акха бас ю. ХӀара кешнаш, маьждиг ду. ХӀара эсалшка а ю. Иштта хьайогӀуш вай техника ю-кх. Некъ боккхуш. ХӀинца меттигахь Ахьмад хьалха дӀахеца доккху кхо ПНРК а ваккхаш. Дала мукъалахь. И шиъ Ӏин чӀогӀа чолхе дара. И шиъ хадийна сехьа девлира, цу чохь сехьарчун чохь кӀезиг ду, дехьарчун чохь жима алсамо хи ду ахь дохуш. Цига билгӀанаш яккха езар ю. Шанту орца дара тхан чӀогӀа дӀадоьлла, тишделла. Селхана сомара иштта хийцина хӀинца, яккхина а тасалар чӀогӀа дика ду. Вукху подъезде тӀехь цӀена уьш. ХӀара соьца болх беш болу хӀара сан накъостий, кхаьргахь йолу хӀара техника цецъяьлла, тӀулгаш юкъера тхо сий а доьлла. АлхьамдулиллахӀ, цхьа 700-800 метр хилла йолу меттиг, некъ хьалхалера шира некъ, аса лаьцначул ярташ тӀебогӀуш барий, акха баси эсалаш коьртачу ГаланчӀожара. И некъ шор беш, цхьайолчуьра подъём дӀа а йоккхуш, ахьа даьхкина хӀинца, дӀа чу хецадала доьлхуш ду тхан миндар юххе йолчу агӀор. ХӀара керла некъ боккхуш. Миндар юххера тхаьш дӀабаьккхинарг хӀара гӀош таса безаш бу. Цхьа 5 километр сов эккхачу меттиг хир ю хӀара. ХӀара баьккхина тхаьш девлча, Дала мукъалахь, техника йо де а яьккхина, кхин а отбойник тӀе а ялийна. И тхан йисина и тархьа йолу и кийсак дӀа чекхваккхар ю.